caan ṭha caan sunglawi a ka petu Pathian min ka thangṭhat. Cun a pahnihnak ah hin dawtnak le siaherhnak taktak he Malaysia ummi Senthang Christian Fellowship nih tu bantukin a sunglawi tukmi caan nan ka pek tikah hin kaa lawm tuk hringhran. Ṭuanvo ngeitu kan pa le si hna seh, hruaitu kan saya te le cun aa pummi u le nau vialte nan cung ah tampi kaa lawm ti kha hmasabik ah chim ta ka duh. Malaysia ka hun phan i airport ah hin immigration counter nih ṭha tukin office ah hin an ka hal i Pathian nih a ka umpi i keimah zong Malaysia dam tein ka hun phan kho i cu lawng si loin ka hun phan i a thaizing ah hin ka hin Siamah Chinchin le cun Joshua pa te ka hawi le kom le cun a mino a hawi le kom hna nih nan rak ka len ve i atu bantukin program ngakchia program zong ngeihpi khawh dingin nan hun ka sawm tikah hin kaa lawm hringhran. Ka ca sunglawi tuk. Pathian tu nih program zong tlamtlingter selaw tu bantukin kan mithmai zong kan i hmuh hna tikah hin ka caah cun tuanbia sunglawi tukmi pakhat zong si ti kha chim ka duh. Hi thawngṭha kan kal hlan ah hin keimah ka caah hin Senthang nu le pa u le nau hawi le kom hi ka tlaihchan ngaite. Zeicahtiah tu i keimah ka ṭuannak LBC Khrihfabu zong ah hin kan senior pastor saupi a kan ṭuanpiakmi Reverend Dr. Soi Kung, amah cu khuapi si pension a hun dih hnu ah hin atu lio ah hin kan pa can ah kan ruahmi kan senior hi Reverend Thla Ok si, amah hi Buanlung si. Tikah hin Khrihfa upa lak zong ah hin LBC thawk ka tein a rak ṭhu diarmi Reverend Dr. Salai Siang Or Van Hnin te bantuk cun atu Pu Hrang Tawng kan Khrihfa upa pawl si chim ahcun tampi an um i kan bochanmi hna siseh cun keimah zong nih ka tlaihchanmi le keimah zong a ka daw ngaimi kan pale hna an si tikah hin atu bantukin Malay ka hun phak tikah Senthang tefa vialte hna nih siaherhnak he caan nan ka pekmi Pathian nih nan thinlung a rian ṭuan tiah ka ruah i Pathian min zong ka thangṭhat. Tutan thawngṭha ka chim dingmi hi Kawlram kum lio in hin Malay ah thawngṭha chim ding tiah hin he tiah kaa timlam i Malay ka phak tikah hin ka thinlung ah hin sermon pakhat khi a rak chuak i maw cucu ni thaizing zong hin chim ding kaa tim. I ka chim dingmi chawnghlang i Bible kan relmi he aa pehtlaimi si i Pathian nih hin sermon kaa timhmi hi Zophei Fellowship caah siseh cun ka hi Senthang kan u kan nau kan nu kan pa le caah hin thluachuah pek ding ah hin a hna tlami si lai ti ah hin keimah zong ka zumh ding ka tha nuam ngai. Ka sermon ding kha chawnghlang kan relmi ah a phi kha um dih cang i cu he pehtlai in hin thaizing ah hin keimah zong kaa tim i vun rel chap ka duhmi cu Kolos dal hnih cang 11nak a si. Kolos dal hnih cang 11nak ka hun rel lai. Amah he nan i pehtlaihnak ah hin nannih cu cuarpar tannak kha nan hmu. Minung tuahmi cuarpar tannak kha si loin Khrih cuarpar tannak hrimhrim kha nan hmu i cucu hi a sualmi kan pum chungin luatnak kha a si. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuah kan pek piak ko seh. Ka vun chim ta duh rihmi cu nan i pumhnak ka hun zau i hi tluk i Malaysia ram i biakinn hmun biakinn Pathian thangṭhatnak dingah Laimi ca Pathian a ṭhat ning ti kha Pathian ṭhatnak kha ka hun ruat i nan i pumh ning siseh nan ṭhut ning le cun nan song system pawl praise and worship a kan hruaitu hna ka han choir hlaremh dawh seh hlaremh satu hna zong ka hun ngei tikah hin Pathian a ṭha tuk hringhran. Pathian nih hin Malaysia ram hi Laimi kan i dornak, Laimi kan caah thaw kan i chuahnak caah hin Pathian nih hin thluachuah rak pekmi ram si ko ti hi ka phak tikah hin keimah zong Pathian min ka thangṭhat i cu bantukin hika hmun zeitluk in dah a ṭhat i cun Pathian kan thangṭhat ning zeitluk dah sia a rem hruaitu vialte si hi hi zatzat minung kan hmuh hna tikah hin kaa lawm hringhran tete kha vun tenh ta ka duh. Hi caan tawite chungah hin tlangtar in chim ka duhmi cu Abraham thluachuah timi hi si. Hi Malay ka phak hnu ah hin hi sermon hi ka thinlung ah fak ngai a chuak i hmunkhat zong ah ka chim cang i nithain zong nan sinah chim ṭhan ka duh. Abraham thluachuah timi hi co ve ding ah hin Pathian nih a kan duhpiak ti kha thaizing ah chim ka duh. I Abraham cu zumhnak kan pa ti zong Bible nih ti. Nihin Khrihfami hna nih hin Abraham Pathian ti kha kan chim lengmang. Thla kan cam zong Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian kan ti. Kan biakmi hi Abraham Pathian a si. Asinain Abraham thluachuah kan co ve lo ahcun cucu kan biakmi Pathian a thluachuah kha kan sung hnga. Cun Abraham Pathian hi kan zumh i kan biak bantukin Pathian nih Abraham thluachuah hi pumpak cio chungkhar hi miphun hi pek a kan duh rua ti kha ni thaizing kan chim ka duhmi si. I Abraham cu hmasa bik Genesis dal 12 nan rel si ahcun Ur khua a umnak a pa hi Terah si milem a biami si. Milem a biami a pa Terah sinin hin Pathian nih Abraham hi thluachuah pek a duh caah thluachuah kan pek lai ti kha Pathian nih bia a kamh tikah na umnak khua Ur khua khan chuak ti. Ur khua in na chuak lai i a fiang lomi kaan hmuhsak laimi zei ram theng ti kha a chim lo nain kaan hmuhsak laimi ram ah khin kaan kalpi lai. Nangmah cu miphun nganpi ah kaan ser lai ti. Tefa tampi kan pek lai. Pathian nih Abraham bia kamhmi cu Genesis a ngan hlei sarih pahra 19 zong a fiang tein kan hmuh i ka vun rel si si ahcun ti zeitluk in dah Abraham thluachuah hi a ngan i zeitluk in dah Abraham thluachuah hi a sunlawi ti kha Genesis a ngan 17 chungah hin fiang tein kan hmuh. A ngan pahra a hme 19 tiang kan rel tikah Pathian nih Abraham cu a thawh i nangmah zong nih keimah he kan biakamnak hi na zulh hrimhrim ve lai ti. Nangmah le na tefa hna nih tuah awkah kan hna a tla nan ti awk cu hihi a si lai a ti i nanmah lak i pa paohpaoh cu nan cuarpar nan i tan lai ti hi a si. I Genesis dal 17 chungah hin Pathian nih hin Abraham a kamhmi cu na laksawng a nganpi lai ti si. Pathian nih hin na laksawng nganpi a si lai i cu thluachuah kan pek tikah hin nangmah chungchuak fapa bak nih hin ka ro a co lai, na ro a co lai ti si. A pakhatnak ah Pathian nih Abraham a kamhmi cu na laksawng a nganpi lai, na chungchuak fa na hrinmi mu fa nih hin na ro a co lai. A pathumnak cu na tefa hi an tam tuk ah hin van arfi zat le rilikam thase zat an si lai ti si. A palinak cu Kanaan ram, miphun dang ram, miphun dang nih an um hnawhmi ram, cawhnuk le khuaihlitin in a luanmi, a luangmi ram, promised land ti zong in, kamhmi ram ti zong in kan ti lengmangmi Kanaan ram hi na co lai. Hi thluachuah phunli hi nihin ni ah hin kannih zong Pathian i pek a kan duh ve. Kanmah zong coter a kan duh. Abraham Pathian lawng hi kan Pathian kan ti i Abraham thluachuah a kamtu Pathian nih thluachuah pek dingin a timhpiakmi kan ca zongah hin a si ve ti kha hmasabik ah chim ka duh. I asinain Pathian nih a chapmi cu ma cucu thluachuahnak laksawng nganpi a pahnihnak ah na chungchuak fa a ti. Abraham hi lio an fa ngei rih lo, kum 90 le kum 9 cang, a tar ngaingai cang. Asinain Pathian nih timi cu na chungchuak fa nih na ro co lai. A pathumnak cu na fa na te na fa hi an tam tuk le van arfi zat. A palinak cu Kanaan ram, ram ṭha kha na co lai. Nihin ah hin Malay ummi Laimi kan u kan nau hna hi Pathian nih hin hi Abraham thluachuah hi pek an duh ve ko rua hna ti khi ka ruat. Asinain Pathian nih a nolhmi cu pahnih te na tuah ve lai ti. A pakhatnak ah Abraham a timi cu Pathian nih soi awk um lo tein um naa zuam lai ti kha Pathian nih a timi a si. A pahnihnak ah ka nawlbia na zulh lai. Mah pahnih te na tuah ahhin cun hi thluachuah phunli hi kan pek lai ti si. Abraham nih hin Pathian a zumh taktaknak cu Pathian nih bia a kamhmi vialte hi aa zuam. Fa zong a ngei rih lo nain na tefa nih na ro an co lai ti bantuk, na tefa cu van arfi zat an si lai timi hi zumhnak in a co. Asinain Abraham nunnak kan zoh tikah hin soi awk um loin na um hau ti kha Pathian nih chimh tikah hin nihin ah hin Pathian nih nang le kei zong hi thluachuah pek ding a kan duh ko nain a kan fial hmasa mi te kha um ve i ma cu a kan fial hmasa mi cu kan zulh hmasa kha hau ve. Cun Pathian nih a timi cu soi awk um lo le ka nawlbia na zulh paoh ahcun a nolh ṭhanmi cu na tefa chung hin siangpahrang an chuak len lai ti si hoi. A ṭhat ning hi Pathian thluachuah hi. Abraham na fim hau, na thiam hau, na rum hau, na ṭhawn hau a ti lo. Ka nawlbia kha zulh. Ka bia kha i tlaih. Soi awk um lo te tun um. Cu tikah cun a pakhatnak ah Abraham bia a kamhmi phun li ah khan a peh ṭhan. Pathian nih a chapmi cu na tefa chung hin siangpahrang an chuak len lai. Cun a nolh ṭhanmi cu miphun phun tampi an si lai ti. Cun a nolh ṭhanmi cu nangmah na Pathian le na tefa hna Pathian kha si ka duh ti bak kha si. A sunglawi taktak. Nihin ah hin kannih zong hi Pathian nih thluachuah pek dingah a kan auh tikah hin Pathian nih hin fim hmasa u, Pathian nih hin ṭha hmasa u, Pathian nih hin a kan ti lo. Pathian nih a kan timi cu ka nawlbia zul u, soi awk um lo tu hin um i zuam u ti khi a si. I cun Pathian nih a tirimi cu hi ram khual na sinak ram hi na tefa kan pek lai ti si. Nihin ah hin ram thumnak tiah kan auh i Australia siseh, US siseh, New Zealand te bantuk Europe ram tampi a laimi hi kan phak tikah hin nihin choir nih an hun sakmi, chat choir nih an sakmi hlabia kha si. Laimi Pathian nih a kan cawisan i kan phaknak paoh tu ah hin Laimi nih Pathian hi kan in biak lai ti hlaphuahtu nih a chim bantukin Pathian nih a kan duhpiakmi cu Abraham bantukin nannih cu ka miphun nan si lai i keimah hi nan Pathian ka si lai ti kha Pathian nih a duhmi cu si. I cu vialte thluachuah co ding ah hin Pathian nih a halmi cu nangmah le keimah karah biakamnak a um hau ti kha si. Ma cu biakamnak te cu zeidah chim ti ahcun nangmah le na tefa paohpaoh hi cuarpar nan i tan lai ti kha si. I tutan ka chim dingmi hi tlawmpal te thlarau lei deuh hna in kan ngeih hau tiah ka ruah. Zeicahtiah cuarpar tan timi sullam kha phun hnih in Bible nih a kan chimhnak sullam kha um lai i Pathian nih a timi cu thluachuahnak a kamh i cu a kamhmi kha co ding ah hin Pathian nih a fial hmasami cu soi awk um loin um le cun a nawl ngaih si. A pathumnak ah Pathian nih nangmah le keimah karah biakamnak um hau. Keimah nih thluachuah kan pek ṭung i nangmah nih na tuah dingmi a um ve lo cu si kho lo ti. A halmi tu cu na tefa paohpaoh, na sinum mikhual paohpaoh kha na cingla rualchan paohpaoh i fale paoh kha niriat ah cuarpar na tan dih hna lai ti si ve. I Judah mi pawl, Abraham tefa pawl kan zoh tikah hin Abraham nih Isak a hrin i ti Isak cuarpar an tan, Jacob in kal i Bawi Jesuh Khrih zong kha niriat a si a cuarpar an rak tan ti kha kan hmuh. I Abraham le Pathian biakamnak kha si. Asinatein a pahnihnak ah hin ṭih a nung ngaimi cu Abraham tefa Judah mi pawl nih hin cuarpar hi an i tan thluahmah ko nain Pathian miphun kan si, Pathian fale kan si, Pathian kan biak ti kha an i uanthlar ngai ko nain an cuarpar an i tanmi kha a za ti an rak ruah i a biapi taktakmi Pathian nawl ngaih le soi awk in um lo kha an rak philh. Mah cucu sal an tannak si, an rawhnak si, an sunghnak si. Pathian nih hin thluachuah duh nung taktakmi a sunglawi tukmi a kamh nain Abraham a tefa hna nih hin lenglei cuarpar tan timi ngakchia pa a chuak ka te i ni riat ah cuarpar an tanmi kha Pathian miphun kan si tinak tiang lawng ah an rak ruah i Pathian nih cunak in biapi deuh ah ruahmi a nawl ngaih le soi awk um lo um kha an rak philh. Cucaah cun ka zawn ah hin Rom dal hnih caang 20 le caang riat 29 nak ah hin fiang tein a chimmi cu zeitindah kan hmu ti ahcun Rom dal hnih caang 20 le caang riat caang 20 le caang kua ah hin zeitindah chim ti ahcun chunglei in caang 20 le caang riat ah a ngaingai ti ahcun ahodah Judah mi taktak a cuarpar aa tan taktak mi cu a si? Lenglei in Judah mi a si i a cuarpar aa tannak cu pumsa in a simi si loin chunglei in Judah mi a si i a lung chungin cuarpar aa tanmi kha Judah mi taktak cu a si. Ka zawn ah hin thil pahnih um. A pakhatnak ah hin Pathian nih Abraham thluachuah pek dingah biakamnak a rak pekmi cu nangmah le na tefa paohpaoh hi cuarpar nan i tan peng lai ti si. Lenglei cuarpar si makha. An i tan thluahmah ko nain Biakam Thar chan ah hin Judah mi an palhnak thluachuah an co lonak Pathian nih miphun dang sal tiangah an tannak a ruang kha kan hmuhmi cu lenglei cuarpar tannak nakin Bawipa nawl zulh a rak biapi deuh timi chunglei cuarpar tan timi sual kan sinak kha Khrih thawngin cuarpar tan hau timi kha a langhtermi si. I cu tikah cun Korin cakuat pakhat dal sarihnak zongah zeitindah chim ti ahcun dal sarih caang 18 caang 19nak ah hin fiang tein kan hmuhmi cu Korin cakuat pakhat dal sarih caang 18 caang 19 cuarpar aa tanmi nih Pathian auhnak kha a cohlan ahcun cuarpar tannak kha hloh tim hlah seh. Cun cuarpar tan lomi nih a cohlan ahcun cuarpar i tan duh hlah seh. Zeicahtiah cuarpar tan le tan lo cu zeihmanh an si lo. Biapi a simi cu Pathian nawl zulh kha si. Kha nihin ah hin Khrihfami Khrihfa kan si ruang hin thluachuah kan co lai tiah ruah ding si lo. Khrihfa kan sinak hi thluachuah hmuhnak a si lo. Thluachuah hmuhnak cu Bawipa nawl zulhnak a si. Cucaah cun hika zawn ah hin ṭihnung ngaimi cu zeicahtiah cuarpar tan le tan lo cu zeihmanh an si lo ti biapi a simi cu Pathian nawl zulh kha si ti. Pathian nih Abraham hi thluachuah pek i a co bel lomi ram zongah Pathian nih kalpi kha a timh. Kanaan ram zong coter, tefa tampi zong pek a timh nain soi awk um loin na um lai, ka nawl na zulh lai ti kha a biapimi kha an philh i cuarpar kha an i tan an i tan cio ko nain Bawipa nawl an zulh lo tikah hlawhhlang nu sinah siseh sualnak palhnak tampi miphun dang an ṭhit an vat hna he ti an tlau thluahmah i sui cawfa hna kha mi hi Egypt ram in a kan chuahpitu Pathian si tiin Israel mi nih an biak Pathian hi an philh a nawl kha an philh nan cuarpar can i tan nihin ah hin Khrihfa sinak lenglei Khrihfa sinak nu le pa Khrihfa si ruangah Khrihfa cangmi hi lenglei cuarpar aa tanmi kan si. Asinain Baibal nih a kan fialmi cu lenglei si ti loin Abraham thluachuahnak hi zumhnak in co taktak kan duh ahcun kan chunglei cuarpar kan i tan hau. Cucu chunglei cuarpar tan cu tunai ka Baibal kaa thimmi Kolos dal hnih caang 11 kan chunglei cuarpar tan cu zeidah si ti fianter. Amah he nan i pehtlaihnak ah hin nannih cu cuarpar tannak kha nan hmu. Minung tuahmi cuarpar tannak kha si loin Khrih cuarpar tannak hrimhrim kha nan hmu i cucu hi a sualmi kan pum chungin luat kha si. Nihin ah hin Abraham thluachuah hi co na duh ahcun sual misual na sinak chunglei na cuarpar naa tan ve hau. Khrih na ca i a thihnak, Khrih khamhnak hi chunglei in lungthlennak na ngeih hmasa hau. Hrinṭhannak na hmuh hmasa hau. Cu lawngah sual in na luat lawngah hin Abraham thluachuah hi na co khawh ve lai. Nihin ah hin Pathian nih hin kan phak bal lonak ram, ram ṭha ram lianngan ah a kan hruai cuahmah nain a tlau cuahmah mi an tampi ve. Lenglang lawng Khrihfa si kha za ti lo. Lenglei in nu paw chung kan chuah ruang i Khrihfa kan sinak cu Judah mi nih Pathian miphun Judah mi kan si ti hngalhnak cuarpar an i tan ceu tluk khi si. Asinain an tlaunak cu Bawipa nawl an zulh lo ah khan si. Nihin ah hin Pathian nih hin Abraham thluachuahnak hi zumhnak in co hna seh tiah kan duh tikah hin kan chunglei cuarpar hi Khrih ah kan i tan hmasa hau. Misual nang le kei nih hin zeitin hmanh in Bawipa nawl zulh khawhnak thazaang kan ngei lo. Zeitluk in kan i zuam zong ah hin Farasi mi hmanh kan tluk lai lo. Farasi mi pawl cu an dinfel tuk ah hin zarhkhat ah nihnih lengmang rawl an ulh, cheuhra cheukhat an pek, thawhlawm pek an fel tuk ah hin putinan tiang an pek, tisik an hnah tiang an pek peng. Sabbath ni, ni sunglawi ti an ruahmi Bawipa ni hi an ulh tuk ah hin thilrit cauk pakhat hmanh hi an cawi lo. Zei ruangah Bawipa ni ah hin kan chiat sual lai an ti i Farasi mi pawl, Sadusi mi pawl fel ning hi nawlbia an zul dih. Asinain minung hi Jesuh taktak he kan i ton lo ahcun sual cuarpar timi chunglei kan i thlen lo ahcun kan tan lo ahcun sual fa kan si peng cu. Ma cu sual nih cun Pathian thluachuah kha a kham peng. Nangmah zong hrin ṭhannak timi na co taktak lo i Khrihfa na sinak lawng cun Abraham thluachuah hi nan i hlat ngai lai. Nan i hlat ngai lai. Na taksa sinak he naa zuam lai i a zeimaw tiang cu thluachuah hi na co ve lai nain na tefa chungin vawlei ah miphun lianngan ah Pathian nih thluachuah ka pek hna lai a timi hi Abraham thluachuah a comi hna hi nihin ah nikhat khat ahcun US ram zongah mi lianngan an chuak lai lo ti chim khawh si lo. Zei ruangah Pathian bia pei um cang cu. Atu i US i 2008 i tamara a rak ṭuanmi President Barack Obama hna khi cuarnak si ko cu mu. Vunnak si ko. Mirang miphun nih kum 400 chung sal ah an rak zuat hna i sal ah an rak tlaihmi an pipu chan in sal an rak si ko. Asinain Pathian nih sal zuatnak timi Abraham Lincoln te pawl a rak hman hna. Cu bantukin Martin Luther King Jr. te pawl nih mirnak le mirang thleidannak, vunnak vunrang thleidannak um hlah seh tiin Baptist pastor he tiah nunnak pek in an rak doh i Pathian fale hna nih he tiah an aupi tikah nihin ahcun minak tiah an ruahmi hna cu cungah an phan i hlasak lei zongah zeilei paoh ah minak ti ruahmi hna hi nihin ah Michael Jackson te pawl hna an thi cang nain vawlei ah hin thluachuah tampi vawlei thluachuah an rak co. An pipu kan zoh hna tik hin Bawipa aa hruh chihpimi chunglei cuarpa an rak i tanmi an si. Nihin ah hin Lai miphun zong Pathian thluachuah pek kan duh nain kan nu pawi kan i chuahpimi Khrihfa sawsawh cu lenglang cuarpar tan he aa lo. Judah mi sinak ca i cuarpar tan fangfang si. Bawipa thluachuahnak tak cu chunglei sual cuarpar a tanmi hna sin a phan. Cucaah cun ngaihchihnak timi kha chunglei cuarpar aa tanmi hna sin ah ummi si. Nihin ah hin Bawipa sin thluachuah hmuh ding a thla cu na cam peng ko lai. Bawipa cu na fuh lai, na au peng lai nain na chunglei thinlung sualnak kan timi chunglei in a rak chuak ti kha Bawi Jesuh nih chim. Lenglei in a lutmi si lo, sualnak hi chunglei in a chuak. Minung kan chung in a chuakmi si ti. Kan thinlung chungah ummi sualnak, sual duhnak, porhlawt duhnak, ruamkai duhnak, pumsa duhnak, a thurhnawmmi thil duhnak, kan chung i ummi a ṭha lomi kha Jesuh Khrih a thihnak ah kan cuarpar kan i tan hau, vailamtah ah kan i ton hau. Mah lawngah hi a thih hnu lawngah hin zeidah chuak lai tiah cun Bawipa nawl zulh duhnak kan ngei lai. Ezekiel a ngan 36 ah fiang te chimmi cu nan lung lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i titsa bantuk a nemmi lung kaan pek hna lai ti. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka phunglam zulh in kaan nunter hna lai ti. Keimah zong hi Pathian dawtnak ka theih ka te ah hin kum 16 ah hin Pathian dawtnak ka thei i Jesuh Khrih chungin cuarpar tannak kum 16 ah ka hmu. Hrin ṭhannak. Kan chung i ummi sual duhnak hi a ṭhawng tuk. Zeihmanh i a kham kho lo. Pumsa duhnak na ngeih cang ahcun zeihmanh an tlai kho lai lo. Na duhmi thil na phak hlan lo paoh kha na tuah ko lai. Na ei duhmi thil kha a caan phak ahcun na, na thisa nih a hlam ṭhan peng ko lai. Na zoh duhmi thil kha naa sum kho lai lo. Zei ruangah minung cu sual nih a ukmi sual duhnak kha thinlung ah a ngeimi kan si. Mah cucu Jesuh Khrih a thihnak ah khan kan thih ve i chunglei cuarpar kha Khrih ah kan sual duhnak cuarpar kha kan tan lawng ah khan nunnak thar kan ngei kho lai. Cu nunnak thar kan ngeih cun kannih cu Abraham thluachuah kha co kan i thawk cang. Zei ruangah nihin ah hin Laimi tampi Abraham thluachuah comi an um. Pathian nih a kamhmi hna, anmah nih kut in sak lomi, an pipu nih ro ah an roh lomi hna, miphun dang ram ṭha bik an phan. Cu zongah Bawipa a tlaihchanmi cu Bawipa khan Pathian si ko. An tefa hna nih nih ah tat generation hrawng khi generation tampi phak tikah khin cun Pathian nih hin vawleipi caah hin thluachuah pek ve te ko hna lai. Na tefa hna chungin siangpahrang zong an um lai ti, miphun phun in an chuak lai ti. Duh a nung tuk Abraham thluachuah hi a si taktak maw ti a si taktak. Ni na Jew miphun pawl hi keimah nak a thei deuhmi tampi nan um lai. Nihin ah hin Jew mi pawl cu Israel mi pawl hi vawlei ca thluachuah phunkhat an si. An thluak an ruahnak hi vawlei ca scientist zong tampi an um. Cu bantukin mirum milian ngan America ram mi mirum tampi lakah hin Jew mi pawl hi tampi Jewish pawl tampi an i tel. An fale hna tiang zeitindah an zohkhenh hna hnga ti tiang hi research he kherhlai miphun an si. Zeitindah business sipuayi thluak hi an ngeih hnga an ti. Zei ruangah kan ti si ahcun Abraham Pathian nih a rak kamhmi hi a tling taktak. Bawi Jesuh Khrih zong hi Abraham hrinsor in rak rami si. Joseph sinin a rak chuakmi si. David siangpahrang Solomon te pawl hna hi Pathian nih thluachuah pekmi hna an si. Abraham zong cu kum 100 a tlim bak ah fapa Pathian nih Isak a pek taktak. Pathian biakam hi a zul taktakmi hna sinah cun a tling thluahmah. A tling thluahmah. Asinatein kan chunglei cuarpar sual duhdak kha Khrih ah na tan lo ahcun Jesuh nih ni ton taktak lo cun nawlngaih naa timh len zong ah hin na ngai kho taktak lai lo. Minung sinak in nawl ngaih khawh hi a har tuk. Soi awk um loin um lai ti. Soi awk um loin um cu minung sinak si kho lo. Asinatein Pathian he pehtlaihnak a ngeimi chunglei in cuarpar aa tanmi hna hi Thiang Thlarau nih a hruai hna, a bawmh hna, a kilven hna. Pathian bia nih a cawm hna. Cu pawl hna tefa cu Bawipa ṭihnak kha an ro si. Bawipa bia kha an ro si i mah bantuk tefa hna cu Pathian nih a miphun ah chor bakmi hna an si. Anmah zong nih Pathian kha an philh lo. Cucaah cun nihin ah hin kanmah lawng hi i zoh loin kan tefa hna nih hin Pathian hi an philh lai maw ti zong khi zoh chih hau. Atu na fanu na fapa hna nih nangmah bantukin Bawipa an tlaihchan lo ding zong kha ṭihnung ngai lai. Pathian nih a duhmi cu kei cu nan tefa hna chan tiangin nan Pathian si ka duh i keimah miphun si hna seh ti kha kaan duh hna ti bak si. Nihin ah Lai miphun zong hi Abraham Pathian a zummi kan si. Abraham bantukin zumhnak lei ah Khrihfa kan si nain Abraham thluachuah mi tampi nih kan co lo. Pathian sin thla kan cammi a tling lo. Pathian nih hin zeimaw caan cung kan thlacamnak hi a thei rua lo, Pathian nih a um rua lo ti deng tiang a ruatmi tampi Khrihfa kan um. Khrihfa tampi mah le mah nunnak aa lami zong kan um. Nihin ah hin Khrihfa si ṭung i lungdong cikcek in a tho kho ti lomi biakinn zong phak zong santlai lo biakinn hi ka ca zeihmanh sullam ngei lo tin thlacam zong hi kei ka ca cun zeihmanh sullam ngei lo tin a lungdongmi um khawh si khakha lenglei cuarpar kan i tan sawsawh ruang lawng a si. Chunglei taktak in cuarpar na tan ahcun Pathian fa na si. Pathian fa cu Pathian nih ṭuanvo an lak lai. Na phaknak paoh ah hin Pathian nih hin a fale ca cu a ṭha bik lengmang he a chiahpiak. Asinain kanmah zong nih Pathian sin biakamnak kan ngeih hau. Chunglei cuarpar taktak kaa tan cang maw? Cucaah cun a donghnak le chim ka duhmi cu chunglei cuarpar aa tanmi hna cu zei bantuk dah an si? Kha Kolos dal nih cang 11nak i a donghnak te ah khan Khrih cuarpar tannak hrimhrim kha nan hmu i cucu hi a sualmi kan pum chungin luat a si. Cucaah atu ah hin sualnak kan timi hi na innchungkhar khar khi zoh lem hlah. Nan pa zong zoh lem hlah, nan nu zong zoh lem hlah, na fale zong zoh lem hna hlah law sualnak timi hi hi kan pawng kan kam hrawng hi mi miphun dang zong khi zoh lem hna hlah. Sualnak cu na chung ah a um. Nangmah kha na chung in na luat hau. Chunglei luat bak si ti, sual in luat hi chunglei luat. Cucaah cun chunglei a luatmi pawl hi zeitluk zudawr i an ṭhut zongah an ding theng lai lo. Bible siang kan kai lio ah hin zan 11 hrawng ah hin MIT Bible siang pawng hrawng ah khin dawr tete han khar i kan rawl ṭam ah hin zeimaw caan cun biar dawr ah kan ṭhu ko. Biar dawr ah hin kan ṭhu i pastor nih biar dawr ṭhut cu ti nain Coca-Cola hna kan ding ko. Ka chim duhmi maka kha zeitluk i chunglei in na luat cang ahcun zei bantuk a man fawi bikmi tangka zong tor la cheng in na zal naa senh lai nain sual i na ruah cangmi cu na tuah hlei lai lo. Makha Pathian nih a zohmi cu si. Pathian a thin phan pengmi cu ka fanu ka fapa thluachuah pe ning law, rumter ning law, a duhmi hi tlinter ning law, keimah nakin vawlei thil ah hin a tlau ṭhan ahcun ti kha Pathian nih a siang bak lo. Ma cu ruang cu si. Pathian nih Abraham thluachuah hi pek a kan duh cio ko. Tefa tampi he hi vawlei ah hin a sunparnak ca hman a kan duh nain Pathian nih hin zeite khi dah a kan test peng tiah cun Abraham hmanh kha zoh u law kum 100 hnu ah a pekmi a fa kha rak ka pe ṭhan ti cu Pathian hi khuaruahhar taktak si. Rak ka pe ṭhan na fate kha ti zei ruang ah cun Pathian nih hin amah dawt bik kha duh ve cu. Pathian nih kan thinlung tang kan dawt bak hi a duh ve. Mah tikah rak ka pe ti Abraham nih sian lo in um maw ti cun a pek hnik bak cu. A thah hnik a fa kha raithawinak ah. Sian Pathian nih Abraham, Abraham, na ka dawt taktak ti ka hngalh ti si cu. Kan thinlung hi Pathian hi a zoh pengmi si. A ka daw taktak maw? Ka nawl a zul taktak maw? Rum selaw a ka philh lai maw? Ti khi Pathian nih a zoh peng. Cucaah hin nihin ah hin kannih Pathian biaknak hmun a rami vialte Pathian nih a kan sawmmi cu na thinlung sual cuarparnak Khrih ah naa tan sia cu a pakhatnak ah zumhnak biakamnak na ngei lai. Nangmah tein zumhnak biakamnak na ngei lai. A pahnihnak ah sual ngaihchihnak na ngei hrimhrim lai. Na thinlung hi sual ngaihchihnak. Na duh lomi thil kha na tuah ko lai. Na duh lomi thil na chim ko lai, na zoh ko lai, na ei ko lai, nain sualnak tang i um peng kha na celh lai lo. Nangmah le nangmah kha na sivang lai, nangmah le nangmah naa hua lai, luat na duh lai. Cu tikah cun na thinlung taktak in luat na duh tikah cun Thiang Thlarau nih an bawmh lai. Mah cucu sual cuarpar aa tanmi hna, chunglei cuarpar aa tanmi hna nun bak si. Na luat lo tu ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak zong kha na hmu lem lai lo. Cun a pathumnak ah lungthlennak a ra lai. Voidang bantuk i na rak sining na lung kha naa thleng lai. Naa thlen tikah hin vei bantuk khi si tahchunhnak zong nan theih tawnmi nau nu nih an pawi tikah thlano kan thei an timi khi anmah nakin an chung i ummi nau nih an duh bal lomi rawl hna an vun hlam tawnmi khi mah bantuk phun khi si ti si. Na thinlung ngaihchihnak na ngeih i Pathian bia na duh i Pathian na tlaihchan tikah hin hrinṭhannak na co tikah hin voidang i biakinn i suimilam pakhat pahnih ṭhut naa harhmi kha thawngṭha na ngaih tik zongah hin thlarau bia cu suimilam pahnih pathum zong na vui kho lo caan um lai. Hla fungkhat te na theih i na mitthli tlak caan zong um lai. A mak tuk ma kha Pathian nih chunglei in a thlenmi hna nun ah rami si. Voidang i zeiti hmanh in biakinn na zoh bak i biakinn chung na ṭihmi kha atu cu biakinn chung um bak kha na duh lai ti bantuk khi si. Mah cucu lingtalet in khan Pathian nih rian a ṭuan. Cucaah Pathian biakamnak co kan duh ahcun ni thaizing kan thinlung cuarpar sual duhnak kan tan lai. Cu bantukin Bawipa nawlbia zulh kan i zuam lai i Reverend Zamang a thi cang nihin ahcun a kan liamtak cang i a chimmi ka philh kho bal lo. Bawipa hmaika ah hin soi awk um loin siseh Bawipa nawl zulh hi naa zuam len zong ah hin soi awk cu na um ṭhiamṭhiam ko lai. Cu bantukin sual hi tuah lo ding naa zuam len zong ah hin na tuah ṭhiamṭhiam caan phan ko lai. Nain naa zuam bu hmanh i cu ti na si ahcun zuam lo chinchin na um ahcun nang cu na tlau cang lai ti khi a rak chim lengmang. Chim duhmi cu Pathian nih a kan fial tikah hin sualnak ngei lo tiangin um si loin kan dawtnak Pathian kan tlaihchannak kha Bawipa nih a zoh a duhmi cu si. Cucaah cun Pathian he i hawikomhnak ngeih zungzal kha Pathian nih a kan duhpiak. Cucaah ni thaizing ah hin ka bia ka fun si ahcun kannih zong Pathian nih Abraham zumhnak le tefa kan si. Laimi kan si ko nain kan biakmi Pathian cu Abraham Pathian si. Si ahcun Abraham nih a comi thluachuah zumhnak hi kannih zong co ve hna seh ti Pathian nih a kan duh. Kan thinlung chung ummi sual duhnak hi tan hna usih. Duhsah tein tan hna usih. Voikhat ah hin na tei dih kho lai lo. Nihin ah hin na tlaihchan tukmi thil pakhat hloh ding ah hin voikhat na tuah lai, voikhat naa ngol lai, na tuah ṭhan lai, naa ngol lai, na tuah ṭhan lai i voi thum voi li naa ngaihchih ahcun na tei te ko lai. Ma cucu si. Cucaah cun kan thinlung cuarpar hi tan hna usih law Pathian thluachuah hi co ve usih ti kha ni thaizing ah hin sawm kan duhmi hna si. Kan ca ṭha min cun Pathian thluachuah kan pek piak ko seh.